crispy, golden, unmistakably Ilocano. Nudamagan kadagiti tagabatak, awan pa nagdudwada ako naen at the best empanada ket masarakan iti ilida. Siksik tinadumaduma a rekado a nabungon tinaranyag a kahel nga arena a naaramid manipod ti bagas. Tunggal kagat, maramanan ti imas dagiti na pagtitipon na rekado ken mapadas ti kinabaknang ti kulturang Ilocano. Ado na talaga pinagdumaan. Ano ma, pinagdumaan da? Kasi di daduma nga ni, di unod na ya, di palaman na kumang. Da kami nga nin, balatong kin papaya, isa ti original ito. Isab sa bali nga min, repolyo. Would you say nga the best nga empanada ma'am ket masarakan ti Batak? Dito'y Batak City, kada Disyembre, dagiti empanada akang runaan na bidalaeng kadagiti pastek panganan, agbalinda pa'y abida kadagiti kakalsadaan bayat iti pandakarambak ti Empanada Festival. Salsala ken musika anapnuan ti kaibatugan tinang tedragsak kadagiti umili ken bisita. Na dumaduma a costume nga magpapada ti pintasda. Tungkal garaw dagiti saka ken ima dagiti performers ket mangibagbagi ti kinagaget ken sakripisyo dagiti nang partwat ken nangipatawid iti maysa kadagiti pagpanpanakkel dagiti Ilocano a delicacy. Enjoy being together with my schoolmates. Okay. Nirigat na po is medyo narigatan kami steps na. Then, madi ka po nagsisinurutan mo. Oo. Gimitantad na nalpas kayo nga nag-perform in the street and so kumusta ni nagbalik na yung performance yun? Okay lang po. Okay lang. So satisfied kami with kayo? Oo. It's really beautiful since I am from Batak and talagang ang ganda po ng Empanada Festival all throughout the years po. Kaya yung mga schools, yung mga iba't ibang barangays, talagang na-incorporate nila yung dances nila sa totoong paggawa ng empanada. Nagkakadwa dito yung agpapagayam tapnon umay da ipakita ti suportada kaditi ka eskwelaanda ang nagipagpartisipar ti dance parade. Tawin-tawin ko ang kuya sila ni po nagpasa hangti kakit nagmayat talaga. Mas mayat met kasi every year di ba mayat met sana lang. Okay. And do you like empanada? Yes! Favorite nyo? Yes! Maragsakan met ti balikbayan ani Lyra ang maimatangan manen ti dati asubsubaybayan na aparada kalpasan ti 5 atawen apan nagyan na ijay Saudi. Happy kasi it's been a long time talaga. And nagsalamot tayo kasinsin ko so nga nakakamulit ko nga kuya. Hindi ko ang amin, syempre, ubing nakahanak mo kas lang natataangan na maawatan. Tatakal talaga may tutok mo dyan kuya. Nagmayat gaya. Nang rugilaeng iti kusina, ngem itan, nasarakan na iti lugar na kaditi puso dagiti Ilocano. Iti agtultuloy apan nakaitag-ay ken panakarambak na, manamnamang agtultuloy met ang maramananto dagiti sumarsarunupay a henerasyon ti imas na. Mark Magdirila, Balitang Solid North.